Ofo alofa ma faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava foi i lenei taeao fou e tatou te taufai lagona faatasi le fiafia ma le faafetai ona o le agalelei o lo tatou Tama i le lagi mo i tatou uma lava. Ia o fea lava o lo o faapena ona e silasila mai ai, faafofoga mai ai mafuta mai i lenei taeao, ia e muamua lava le viiga ma le faaneetaga i lo tatou Tama. Ia, faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava, tulaga masani lava le paia maualuga o lo tatou atunuu. I ou tulaga Samoa, mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Faapena foi e le faagaloina nai o tatou tuaa matutua sinasina, tama ma tina matutua o alo ma fanau ma aiga uma lava. Faapena foi ona faafeiloai ma le faaaloalo tele lava i le aufaigaluega paia a le Atua o faafalelemalu i fatafaitaulaga e fia, i lea tovine, i lea fatafaitaulaga, lea Ekalesia Kerisiano, ia aua lava le talaiina o le talalelei a Iesu Keriso. Faafeiloai foi ma le faaaloalo i e galulue tausaga e tele ua malolo manumalo le au penisione ae faafetai o lo o faapena pea ona outou tautua, lagolagosua ma fesoasoani i totonu o Ekalesia ma o tatou aiga. Faafetai tele lava. Faafeiloai i le paia maualuga o le tatou atunuu o fea lava o faapena ona e mafuta mai ai, po o totonu o Niu Sila nei, po o le tatou atunuu pele o Samoa. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava ma le lalolagi atoa. Ou te talitonu i lenei taeao e le itiiti le viiga o le Atua, ona o Ia na taitai mai lo outou soifua ma lou ola, ia ua aulia foi lenei vaiaso sa. Ia o le taimi foi o le faaopoopoga tatou polokalame masani i vaiaso sa o le toe tepa lea i le aiga. Ia pei lava ona outou silafia, ia e amata lava foi i se upu mai le Afioga Paia a le Atua. Ou te talitonu o lo o tele ma soloi le Afioga a le Atua ma upu faalaeiau o lo o fofogaina pea. Tasi lava le taeao le toe tepa i le aiga. O lea ou te lagona foi e taua i lou loto, i ai foi se sao o le toe tepa i le aiga e faafetaia ai le alofa o le Atua. Afioga Paia a le Atua na ona ou faitau e faamanatu, toe fafagu ma fesoasoani mai ia te oe ma au, ma manatua ai pea le alofa o le Atua i ana Afioga Paia mo i tatou lana fanau. Le filia mai upu nei mai le feagaiga tuai i le tusi a Isaia. O lo o i ai ni upu faapenei o le a ou faitauina otooto mai ai ni fuaitau le tusi a Isaia o lona mataupu e 25. O ia faapea, faaulusa o viiga i le Atua i le manuia i ona pō o le Mesia. Le Alii e, o lou Atua lava oe, ou te faaneenee ia te oe, ou te vivii atu i lou suafa, ua ua e faia mea e ofo ai. O mea na e pule ai talu anamua, e faamaoni ia. E moni lava, auā ua e faia le aai ma faapuegamaa, o le aai nofo olo ua e lepetia. Ua e faia le maota o tagata ese e leai se aai, e le toe faia lava e faavavau. O le mea lea, e vivii atu ai ia te oe le nuu malosi, e matatau ia te oe le aai o nuu ese matautia. Auā o oe e malosi ai le ua vaivai, e malosi ai le ua mativa i lona puapuaga, o le malu i le afā, o le paolo i le vevela. E te leoleoina ia fifilemu lava le ua mausali lona loto, auā ua ia faatuatua ia te ia. Inā faatuatua ia outou i le Alii e faavavau lava, auā o le Alii le Atua o le papa e faavavau. O le aso e faapea ai faauta o lo tatou Atua lenei, ua tatou faatalitali ia te ia, ua ia faaolaina foi tatou. O le Alii lava lenei, ua tatou faatalitali ia te ia, tatou te fiafia ma olioli i lana faaolataga. Matua moni faamaoni Afioga Paia a le Atua mo lou aiga, ma lou aiga ma i tatou. Tatou te fiafia ma faafetai e leoleoina lou finagalo ma lou loto i le alofa o le Atua e i ai lona filemu. Ae tatou te fiafia auā tatou te faatalitali ua maea ona tapena e le Alii Iesu Keriso. Le manuia mo oe ma a'u pe a mavae lenei olaga, ua mafai ai ona tatou fiafia ma olioli, ola i le olaga i lou aiga ma lou aiga, ae i ai le aiga sili ua tapena e le Atua mo i tatou i le ola e faavavau. Amene. O le upu lea mai le toe tepa i le aiga mo lou aiga ma lou foi aiga, ia mo lenei foi vaiaso Sa. Oka se alofa o le Atua. Talitonu e le toe tau faamatalatalaina a. Ia, faafeiloai atu i lenei taeao, malo lava i o tatou aiga. Faafetai tama, faafetai alo ma fanau, faafetai i lo outou alolofa, o lena ua maea le Aso Sa o Tina, le toe tau faailo, faafetai tele lava, o mea lelei uma na outou faatinoina, ua silasila le Atua, o lo o ia te outou le alofa tele na faapena ona faatinoina ai fuafuaga uma lava i totonu o outou aiga ma lou foi aiga. Faafetai foi, ou te lagona foi le faafetai tele lava i totonu o tatou Ekalesia, o tatou nuu ia, e ese le alofa o le Atua i totonu, o lea ua maea atu le Aso o Tina, ese le tele o matagofie, e le toe tau faamatalaina, atonu o lena lava ua silafia e le tina ia ma lona aiga, o faamanuiaga, o oe le tamā, ua e fiafia ona o matagofie o le Atua na faia i totonu o lou aiga ma le fanau ma fanau o fanau. O nai tinā matutua foi po o grandmothers, o tinā o tinā, tinā matutua i totonu o tatou aiga, faletua ma tausi i totonu o aiga potopoto. Tatou faafetai ai, pei lava ona ou fai atu, o le taua ia o le toe foi e faafetai, o a mai o tatou aiga, ua maea tapenaga, faataunuuina mea uma i le alofa o le Atua. Ua e manatua le alofa o le Atua na manuia ai fuafuaga uma. Toe foi lava e ave le faafetai i le Alii. O a matagofie na maua mai le Aso o Tina, ia tauaveina, avea o ni oso lelei e taosoina ai lo tatou soifua ma lo tatou ola, ia a o tatou savalia le olaga pei lava ona ou avatu o lo o tatou i ai nei. A, ia, nei foi taeao, ma malo lava matua, faamalo matua, matua ma outou uma, na foi sa tatou usu, a, malo lava faafetai, pei lava ona ou avatu, o le polokalame o le toe tepa i le aiga, o le faamanatu pea, lava pea, lava pea o tāua i totonu o tou aiga. O lea le faagaloina ai, le momoli atu foi o le faafetai, malo lava le usu, na foi na e usu po i lenei taeao, ave nai ou alo o tatou fanau i fale aoga, faamalo lava, pei lava e tatou te faatalasua i nisi taimi o tala e malie, ae pei o le mea moni lava lea, faafetai mo lou usu, na fai le lotu i le taavale po o a lava tulaga e faatinoina ai pei ona fagu pea, fagu pea nei polokalame o le toe tepa i le aiga, po o totonu lava o le taavale, po o luga o le auala, po o fea lava. Aua, aua ne i galo ma le faaaloalo tele lava. Fai, faataitai ma aoao tamaiti ia fai le faafetai i le Atua, usu se pese, fai se tauloto, o le a se upu, faatepa ai ma faamanatu i le tamaitiiti le alofa o le Atua pei lava ona ou avatu. A fai lava na o le lua, tolu upu, faamanatu pea lava, tulou, aua ne i fiu lau faafofoga. A fai lava na ona faapea ane le tamaitiiti, faafetai Iesu, lou alofa lenei aso, ua lava lea. A ua totō le fatu e faafetaia le Atua. Faafetai le Atua o oe o le leoleo mamoe lelei. Faamalo matua, e lava ona avatu ia, o lena na e usu foi e ave si au faiaoga, o si au inisinia, outou uma lava pei ona avatu i lea taeao ma lea taeao. O lenei ua selesele pei ona ou avatu e le toe tau faamatalaina, ae na ona faamanatu, o selesele o e na usu i tausaga e tele, na usu i le taeao i le malulu e ave e fanau. O lea ou te molimau au i lea vaega, savali e taitai le teine ma le tama i le aoga i le primary school, ia e faapena foi nisi o taimi, alu i le bus stop e faaee le tamaitiiti ua alu i le kolisi i le mamao. O nei mea uma, e ala ona ou faamanatu ona e taua. Ua pasia i le toatele o nisi o i tatou, ae mo e nai aiga lea e faafofoga mai talavou alo ma fanau. Faafetai tele lava, Faafetai ia te oe lena ma mea lelei uma ma lou usupo i lenei taeao, pei ona e alapua i le taeao, fai le lotu o le meaai a le whanau, fai le lunch, ia a o nisi foi o aoga, ia ua i ai lava foi ia lunches e fesoasoani. Ae faafetai o nisi foi oe e te alu lau taavale, e te alu lau taavale e momoli i le mea o lo o i ai le train station, e pue ai ia le nofoa-afi, ae faapena foi ona tele le mea pe momoli i le mea o i ai le pasi, e pue ai le pasi. Faafetai lava. O le toe tepa i le aiga, o le ala lea e taumafai ai lenei polokalame vaiaso taitasi, ona e taua tele le va o matua ma whanau. Ae momoli atu ai le faafetai, manatua se taimi mulimuli ane e te selesele i lou le lavā, i lou alapō i le taeao, ae o lena lava e te onosai ma e faapalepale ma e usu pe ave le whanau, faamalo faafetai ia te oe lena ma i tatou uma lava. Aemaise le galuega taua pei lava ona nai matua o matua, ia o aiga i tua atu, extended families. Manatua pei lava ona ou fai atu nei atunuu e mafai ona i ai si ou uso o si ou tuafafine, latalata mai o nisi o taimi, ia e le toe tau faailoa. E omai piki lau whanau o faatasi i taavale e tasi, pe afai ua e le avanoa. Faafetai o le finagalo lea o le Atua e galulue faatasi e fesoasoani le tasi i le tasi i totonu o tatou aiga. Afai foi e mafai na o le faaaloalo lava e avatu ai se fautuaga, fai mafai ona e faia lea mea mo lou tuaoi, le whanau o si ou tuaoi, po o le a lava le gagana, po o le a le nuu, ae afai e i ai le mafutaga ia te outou ae mafai ona e fesoasoani i ai, o le finagalo lena o le Atua, o i tatou e alolofa i so o se tasi. Faafetai tele lava i lou aiga ma mea lelei o lo o e faia tamā ma tinā mo totonu o tatou aiga. O lea ua ou loa ua uma le aso sao o tinā, e ese le manaia, ese le manaia, o a tāua o talitonu i totonu o Ekalesia Kerisiano uma, faaaogaina e le Atua le soifua ma le ola o tinā, faamalo faafetai. Atonu e te silafia ma ou iloa le tele o tāua, toatele i totonu o Ekalesia, o le Aso Sa lea na faapena ai ona faaaogaina le soifua auauna o tinā i totonu o le galuega a le Atua. Ou te iloa e toatele lava Ekalesia na faapenaina a tapenaina o fuafuaga i totonu o fatafaitaulaga e fia i le Aso Sa o Tinā. O lou aiga lena, o tatou aiga lena, o le tamā ma le tinā ma le whanau. A o le aso faapitoa e le gata na fai meaalofa atu ai i tulaga faaletino, ae ou te talitonu na fai meaalofa mai ai le Atua. Na fai meaalofa mai ai le Atua le tamā i totonu o lou aiga, e auala i le faaaupegaina o le tinā, o le na tutulai i totonu o le tapuaiga. Le a lava le valaauina, pe sa pese ai le aufaipese, ave lona leo i le Atua i lena Aso Sa. Faapena o ia sa faaaogaina i le tapuaiga, se a se tulaga po o ia sa faaaogaina e faia le tatalo, o talosaga molia. O le faaaogaina lena o le tinā, o le tāua lena o oe le tinā o lou aiga. Faafetai ai i le Atua. Aua ne i galo ona tatou faafetai i le Atua. Ou te iloa na tufi taufao meaai faaleagaga, na fetufaai ai le whanau a le Atua e auala i tinā i totonu o Ekalesia. E ese le alofa o le Atua, faafetai tinā, faafetai i le faaaogaina o lo outou soifua ma lo tatou ola, atonu o le toatele o nisi o tinā o lo o galulue i lenei taimi e le o faafofoga mai, ae ou te talitonu o lo o silafia e le Atua na tutulai ma avea o latou leo e fofogaina le Afioga Paia a le Atua i totonu o Ekalesia. Atonu o le taimi mulimuli ane, a tusa ai ma le finagalo o le Susuga ia Tietie Tala Leleina, e mafai ona valaau mai nisi e faailoa mai foi o a ni tāua na aumai e tinā i totonu o la outou tapuaiga. Aua e tasi lava le aso o tinā, o lea ou te iloa i ai ni meaai faaleagaga, ni tufi taufao ni meaai faaleagaga, na tufaina mai e tinā. Faafetai sa faaaogaina le ola o tinā, o nisi sa tatalo, nisi sa faapena ona tatalo e avea ma sui, pei ona i ai i fatafaitaulaga, o le susuga i le faifeau po o auauna a le Atua ma i latou e masani ona faapena ona faatinoina o nei vaega taua. Ae ou talitonu o le Aso Sa tuanai atu nei, sa avea ai tinā o e na avea o le mana ma le alofa o le Atua, na faagaganaina ai e avea ai i latou e fai ma sui e tutulai, e avea ma e molia talosaga molia i totonu o Ekalesia. O le alofa lea o le Atua. O le a tuu atu i le susuga ia Tiatia mo tatou faasalalauga faapisinisi, ona toe foi mai lea, ia, e toe faaauau le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o le faaopoopoga lava lenei o le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. Faafetai i le Atua ona ua mafai le maua le manuia ia te oe, mafai ona e faafofoga mai foi, mafuta mai i lenei taeao. Nei taimi pei lava ona outou silafia, pei ona ou taua i le taimi ua tuanai atu, le Aso Sa o Tinā ua mavae atu. Ae ese le tele o tāua ou te iloa na fafagu mai ai ia te i tatou uma, aemaise lava foi i le itu faaleagaga. Tele lava o taimi o le tautua a le tinā i totonu o le aiga i le itu i le tino, le vaaiga o le fanau o le aiga, o tofi ma tiute masani pei lava ona feagai ai. Ae o le taua o le Aso Sa o Tinā, pei ona outou silafia, talitonu i le tele o totonu o Ekalesia, sa faapena ona faaalia ai le alofa o le Atua e auala i le itu faaleagaga. Na faaaogaina ai e le Atua i Lona finagalo alofa, faapena ona faagaganaina ai o tinā. O le alofa o le Atua na tuuina ai Lona Agaga Paia na Lana fesoasoani, na mafai ai ona tutulai mai tinā e avea i latou o ave feau o le talalelei i le Aso Sa ua tuanai atu nei. O lea e le faatauvaa i lou lava lagona ma i tatou uma. Tatou te faafetai ai tinā, faafetai tele lava ia te outou. Ae e faasili lava le faafetai i le Atua. Faafetai foi totonu o Ekalesia ua faapena ona tuuina ai le avanoa e faapena ona tutulai ai pei ona ou taua le taimi ua tuanai. Pei lava o susuga i auauna a le Atua e tele o taimi aumaia le feau momoli ma tapenaina o sauniga. Ae faafetai foi nei avanoa taua, aua o le mea moni ua faapena ona faailoa mai ai e le Atua i o tatou aiga, aiga o totonu o tatou nuu, o tatou ekalesia, le tele o le alofa o le Atua e auala mai i tinā i totonu o tatou aiga ma tatou ekalesia. Faagaganaina e le Atua, tapenaina e le Atua, tailo i ai ia te oe ia i totonu o si outou ekalesia, ma totonu o outou fatafaitaulaga. Ae o au lava ia ou te molimauina, o se aso matagofie aua ua faaaogaina uma ai o tinā matutua tulou, o tinā talavou, a ua faaaogaina e le Atua e aumai ai le feau momoli, ma faaaogaina le poto ma le atamai mai le Atua e fofogaina mai ai le finagalo o le Atua e auala i upu o tautala ai pei ona ou avatu, eseese o aufaipese, pesepesega, faapena foi ona tatalo o le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, aemaise le laugaina o le upu a le Atua. Ou te faafetai ai au i le Atua, faafetai i le Atua, toe tepa i le aiga, o le tinā ua faaaogaina e le Atua i lona finagalo alofa i totonu o tatou ekalesia. E ese le manaia. Ou te matuā ofo, ou te molimau au, ona o totonu o si a matou galuega, e ese le loloto. E tasi le tusi na faaaogaina e tinā nei, o e na tutulai, e toalua i laua na avea ma failauga. E tasi le tusi pei lava o le tusi masani o le Faataoto e 31. A o le finagalo o le Atua, e le iloa e le isi tinā, le isi tinā, o le upu lava lea e tasi o le a lauga ai. Ae ou te avatu ma lou faamaoni, ae eseese auala a le Atua na aumai ai le feau momoli. O le loloto ma le tāua na ou matuā lagona e au o le tinā lo o faalogologo ma le totoa, faafofoga ia le tamā o le galuega o i latou uma le Ekalesia i le matagofie o le alofa o le Atua, na auala mai i ona afafine. Ioe, manatua le upu a le Atua, tinā, o tamaitai, o afafine o le Atua, ae ua faaaogaina e le Atua auala mai ai lona alofa. Toe tepa i le aiga, ua le tamā ma le tinā. Ioe, e aoga le itu faaletino aua o le soifuaga lea. Ae ou te faafetai ma tatou faafetai atonu o lena foi ia te oe lena o lo o e faafofoga mai. Na e na faamanuiaina lau faafofoga i le Aso Sa, faamanuiaina lau Ekalesia, faamanuiaina lou aiga, faamanuiaina si au tama teine nāna faafofoga, si au tama tama e nāna faafofoga ma faalogo ia te oe le tinā, o lena ua e tulai mai ua e aumai le upu a le Atua. Faafetai tele lava, e le na o e na lauga, o le na faitauina le Tusi Paia pei ona avatu, o le na tatalo na avea ma sui o e tatalo, o e na tatalo mo le taulaga, o a lava auala na faatinoina i totonu o fatafaitaulaga. O le lagona ia te au lenei taeao, e le uma le faafetai i le Atua. O lau Ekalesia, o lou aiga, o taimi na tulai ai le fanau ma fofogaina e nisi ma isi foi o aiga le faafetai foi i tinā ona o le latou sao i totonu o aiga ma lo latou soifuaga ma le olaga o le fanau. O mea ia tatou te faafetai i totonu o tatou aiga. E i ai nisi o atunuu, tulou ma le faaaloalo, tatou te le tusitusilima, ae ou te iloa ma ou mautinoa, e i ai nisi o atunuu e le o maua le matagofie lea o le Atua o lo o maua i le tele o tatou aiga Samoa. Faafetai ai lea i le Alii, toe foi, ave le faafetai i le Atua, le Atua pei o upu na faitauina amataina ai. Tatou te faafetai ona o le alofa o le Atua i o tatou aiga, o nuu, o faaaogaina ai le soifua ma le ola o tinā e aumaia le feau o le talalelei mo i tatou i Aso Sa. Faamolemole Tiatia, tala pea lelei na pe i ai se tasi e manao e valaau mai, e mafai ona e valaau mai, e te saunoa mai o le a se matagofie o le aso o tinā i la outou sauniga ma lou aiga ma le Ekalesia. Ua ou manatu lava i le tulaga o le taua na faaaogaina ai e le Atua o tinā i totonu o fatafaitaulaga ma tatou aiga lotu i le Aso Sa. Aua ne i galo ona tatou foi e faafetai i le Atua, aua ua faaaogaina lo outou soifua ma lou ola e auauna ai i le Atua na faagaganaina pe ona ou avatu, o a tulaga uma, o le alofa lea o le Alii i totonu o tatou aiga e auala mai i tinā. E le faailoga tagata le Atua, na faaaogaina o tinā matutua, tulou le soifua, na faaaogaina o tinā talavou i tulaga uma lava, ae o le mana o le Atua faapena na faagaganaina ai ma le mafaufau tonu mai le Alii na faaaogaina ai le ola o tinā e fofogaina ai le upu a le Atua. O lea e tatalaina lava tatou laina afai e te fia valaau mai, fia faailoa o le a se finagalo o oe, le a se faamanuiaga na e maua i le aso o tinā i lou aiga. O taimi foi pei ona ou fai atu, e ese le manaia o upu na faailoa mai e nisi o alo ma fanau. E ese le matagofie o latou lagona na fofogaina, ona o le alofa o le Atua e auala mai i le tinā i totonu o aiga. O mea ia aua ne i faatauvaa ia te oe ma au. Tulimatai, vaai le alofa o le Atua lenā e auala mai i le fanau. O le tele o molimau, o le tinā na mapu i ai. O le tinā sa faapena ona lagolagosua, o le tinā na taiala, o le tinā na fesoasoani. Mea uma lava, e le gata i le tinā, a o le tele o tamaiti e talanoa agai i a latou grandmothers, po o tinā o tinā. Ia, pe oo atu foi i great grandmothers, o lea ou te iloa, e se tasi o le fanau na tautala, e le i vaai i le great grandmother, ae o tala ma le olaga o lo o i ai lona aiga. Fai mai le tama lea, o fua ia o galuega a lona great grandmother na totō i totonu o lona aiga. Faapena ona ia na faalogo ia i tala i i le alofa o le Atua na auala mai i lona great grandmother. E ese le lelei o le Alii. O lea ua totō foi le fatu talitonu mai, ou te iloa ma ou mautinoa, le a le finagalo o le Atua i outou soifua ma lo tatou ola tinā. Faafetai ou te iloa e tauaveina pea. O le tala, afai tatou te tuumutu, e le tau tusia i lalo i se peni ma se pepa, a? A la e faafofoga le Atua, faafofoga foi i lou auaunaga. O lo o faalogo foi lau fanau, faalogo fanau o fanau. E le tau tusia i lalo se pepa le tala faasolopito ma le history o oe le tinā. Leai, o la e teu ma tusi i le papa o le loto o le tamaitiiti. Tusi le papa o le loto, fanau o fanau, galuega lelei uma ma mea o lo o e faia i totonu o lou aiga. Ma le tala lelei, o le mea lava lea ou te fia faamamafaina, ona o le faaaogaina e le Atua, faafetai foi le viiga i le Atua. Pei ona ou avatu, o matuai ou ofo, e tasi le tusi na faaaogaina ae ese. O nisi o upu ma nisi o vaega na talanoa mai ai tinā nei i le Aso Sa, e le i oo i ai lou iloa. Tulou lava ma lou faaaloalo, ou te le matauina. Ae na fofogaina mai nisi o mea ua oo i ai le loloto o le alofa o le Atua, na fofogaina e nei tinā i lauga na aumai ai i lou lava tagata, i lou tinā. Ou te faafetai ai i le Atua. Talitonu ua tufi taufao meaai faaleagaga e outou ekalesia, o tatou aiga. Faafetai foi, ou te lagona lava i taua i totonu o tatou aiga. Toe tepa i le aiga, faafetai tamā, faafetai le fanau. Pei ona avatu e le lava le faafetai i le aso o tinā. Ae o mea uma ia ou te iloa, o le toe tepa i le aiga. O le manaia ia o le tele o lauga, ua ou fiafia foi, tele lava nisi o lauga lea e i ai i le va o le tane ma le fafine, e talie foi nisi o taimi, aua e tautino mai lava i le tele o taimi o a pe fea e tutupu le va o tamā ma le tinā, ae faamanatu mai lava e le upu a le Atua le va i totonu o le tane ma le fafine. E manaia ia, e fafagu ia te oe ma au. O lea e talaina le tatou telefoni e mafai ona e valaau mai o le a se taua o upu folafola, o le a sou tinā, o le a se taua o le mafutaga a lou aiga, aua na i ai nisi o aiga potopoto na mafuta, i ai nisi o tinā na faimalaga mai i atunuu i fafo mai Samoa, mafuta ma fanau Niu Sila nei i le aso o tinā, ese le manaia. Ia, a o nisi nei o taua pei ona ou avatu i totonu o aiga. Nisi o faamanatu ou te fia avatu i tatou aiga i le taimi nei. Faamalo faafetai, o lea ua maea le aso o tinā. I le itu faaleagaga ma tulaga, ia e toe foi mai i o tatou tiute. Ia, tatou aiga, ae atonu e le na o tinā, e lavea uma ai lava tatou o tamā, o tinā, galulue faatasi, mea masani, polokalame a toe tepa i le aiga, o lea foi ua malulu, lea foi ua tatou iloa le sui o le tau, lea ua tatou iloa pe ta le 5 po o le afa o le 5 i le afiafi, ua pogisa, ua amata foi ona malulu. Tailo i ai i le mea o lo o e alaala ma papaaao ai, a o totonu i Aukilani i le mea lea ou te ai foi au, ua malulu foi, amata ua tele le suiga o le tau. O mea uma la nei pei lava ona avatu le polokalame o le toe tepa i le aiga, na ona toe faamanatu ma le faaaloalo. Tapenapena, o lena ua avatu pea nisi o tatou polokalame atonu o lo o faafofoga foi le paia ma le mamalu, le alaleo o lo o faamanatu ai pea i tulaga eseese i le tapenaga o tatou aiga. Ae faamanatu foi e le toe tepa i le aiga ia, manatua, nei taimi e ala po le taeao, manatua vave ave tamaiti pei lava ona avatu, pei ona ou avatu, lea ua amata ona pogisa le afiafi. O se taimi lelei foi faamasani tamaiti, ia, e eseese uma aiga, o tausaga o tamaiti, o alo ma fanau. Eseese foi la auala e uia e matua ma fanau mo le tausiga o tatou aiga. Pei lava ona faamanatu, o laptops a tamaiti, o masini, o telefoni, e eseese uma a aiga. O le ala foi lea na ona ou faamanatu, ua e silafia lava tamā ma tinā le auala e sologa lelei ai le afiafi, le faamomoeina o tamaiti o e tapena mo le aoaoga. Leai se mea sili ona faigata o le fiu e fafagu i luga tamaiti i le taeao. Ae pei ona ou avatu o le auala e tapenaina ai le fanau, le talanoa i ai ina ia faapena aveese mai po o a mea. Lena lava e lava lo outou silafia, ne i fiu lau faafofoga ae na o le faamanatu lava. Aveese o mea e tilotilo i ai tamaiti i tele o taimi ne i le momoe, faamafanafana o latou moega. Manatua foi pei lava ona avatu, a le mafanafana le moega, ia, e le mafai foi ona moe. E i ai tamaiti e i ai ia electric blankets i latou moe, nisi foi e leai po o le fagupau, latou i e mamoe mafanafana ai. Eseese aiga, pei ona avatu, e le tutusa uma. Eseese foi la tulaga e faafoeina ai lau tausiga ina ia mafanafana ma ia lelei le mea e momoe ai tamaiti ina ia lava le malologa ma ia vaavaai faamolemole lava matua. Aua tatou te faatamala, faatamala. Lea tou te silafia o nisi o taimi, aemaise le vaega matutua lea, na ona ou faamanatu. Tele o nisi o taimi, i ai tala ia ou te iloa, lele o nisi o taimi la e tuu atu tamaiti matutua o la ua momoe, ae ese le mea la ua latou uia. O le mea moni ou te le ma e tau atu e i ai nisi o tamaiti la e tuu atu o momoe, a la ua sosola i fafo mai faamalama ua o, ma nisi o latou o. Tatou mataala i mea uma lava nei. E ese lava foi le malosi mai o le alii o le lalolagi e taumafai e faatoilalo outou alo ma tatou fanau. Lea ua outou silafia le faigata o le olaga, ia tatou onosai ma faapalepale, maua pea talanoa, fesootaiga, talanoa, tautala atu i si ou atalii, talanoa i si au tamateine, o si au tamatama, e le faailoga. O nisi, ese le mafanafana o mafutaga, close relationship a tamā ma o latou afafine, talanoa ai faapena foi le tinā ma lana tamatama. Talanoa ma faapena ona faamanatu i ai le taua o le malosi ae le i alu i le aoga, aemaise lava foi nai tamaiti laiti e o i preschool. Ia aua ne i o atu tamaiti fia momoe i o i le aoga amata, ae faamolemole lava faamafanafana, vaai aua foi ne i o tamaiti pe mamai ae fulu, ae o i le faleaoga o le aoga amata ma le faaaloalo lava, aua e pisia ai foi nisi o alo ma fanau. O nei mea uma, e le fou lau faafofoga. O le mea moni lea, e fiu foi lau faafofoga, ae o le polokalame a Tuatepa i le Aiga, o le tatalogo lava, faamanatu pea, tapena pea, aua o nisi o taimi seiloga lava e tupu se pefea ona faapea, a na iloa lava, a na iloa lava. A lea e tatau ona tatou mataala ma tapenapena, pei lava o tulaga masani, manatua, ia, aumai seevā o tamaiti le omai ua susu mai le aoga, manatua talaese totini susu mai vae o le fanau laiti, aveese aua o i ina e sau ai foi le fulu, aveese seevae o aoga, o ofu aoga, ma le faaaloalo lava o mea masani, ae ala ona ou faamanatu aua o nisi o taimi e galo ia te i tatou, a o mea ia e tatau ona e mataala ma ou vaavaai i ai ma lou faaaloalo tele lava i totonu o tatou aiga. Faamolemole lava, ia manatua foi, nai fanau ia e momoli i o e pue le train, pei o le ala lea e ala ai ona fai atu vave faamomoe tamaiti, talanoa ia i le fanau ina ia vave momoe aua o nisi e o e pue le nofoa afi e o ai i aoga, o le pasi, o nā mea uma pei ona ou avatu. O oe lava tamā ma tinā, faafetai tele i outou galuega, ae o oe foi e paū i lou tauau fuafuaga lelei uma, tatou te amoina lava o mea uma ma le fiafia ma le faafetai o lo tatou tiute faamatua o lo o faia i le taimi lenei o lo o i ai le fanau. A o fafo foi tatou fale, a ou manatua le tulaga lea, tamomoe atu tamaiti e o, pe omai foi vaai i fasitepu o le fale. Vaai o nisi o fale o i tatou, aemaise lava fale ia e fia fale e i ai, fasitepu vaai aua ne i maseesee. Vaai mats foi ia e tu ai tamaiti a o atu i fafo ina ia aua ne i pau se, pe tamoe atu foi le tamaitiiti o le a alu ae toe pau see susu lavalava, ia ona toe ese foi lea o le suiga o le taeao. Vaai ia mats i fafo, door mats, po o faapena aua le susu ma aua ne i maseesee fasitepu o fale. O mea uma ia e tatou te mataala i ai, faamanatu i lenei taimi, ia manatua foi a uma loa ona faamafanafana le potu ua mafanafana i le po le heater, ia, alu e tape, tulou, e leai se afaina. Afai lava e malie lava lou finagalo e ki lau heater i le po atoa e mo e o lo o faaaogaina foi ia heaters e palaka in, ia, vaai, faamolemole, e manatua e tape aua ua taugata le tau o le soifuaga. O le mea moni lava lea ma le faaaloalo, e leai se afaina i e lava le faasoa, ae mai le toe tepa i le aiga, o i tatou lava tinā, tatou matua, silasila totoa i nai mea nei, nisi o taimi le manatu mamafa i ai. O le eletise ua matua alu foi i luga le taugata, o lea e tatau ai a mafanafana loa le potu, ia tape, ae faamafanafana, fai totini o tamaiti i o latou vae. Vai faapena foi, e i ai foi pulou mamoe foi ia e faamafanafana ai o latou ulu, e ale i o i le moega, totini lima, o mea uma lava lea ua i ai. Ae o tatou, ona o tamaiti o alo ma fanau e tatau ona mafanafana ina ia lava le moe ma le malologa ae le i alu i le faleaoga pei ona avatu. Aua e i ai tamaiti e o atu i le aoga tautu le moe ai. O le molimau ia a faiaoga, e le o se tala fatu mai ia te au, a o le mea moni o tala ia a faiaoga, nisi o tamaiti e o atu e tautu le momoe i le faleaoga. Aisea? Nisi o taimi o la e matamata i le latou masini, faapena e le lava le moe i nisi o taimi. Ae tatou te galulue faatasi, aua a fiafia tamaiti, o atu i le faleaoga, ua i ai foi le taliga e faalogo ma le loto e taliaina ai o aoaoga pei ona i ai i nai faiaoga ma le latou foi matafaioi. Ia, manatua foi, nei taimi o lea foi ua outou silafia le tele o taimi e faaaogaina o heaters, o le tafuina foi, tulou, o afi i totonu o fale, pe lava o aiga. Ia, taimi foi o lea ua toatele isi ua tapena a latou fafie mo latou totonu o fireplace i totonu o fale. O lea ua ou vaai tele o isi fale foi e te vaai ai, la ua faatau ai motaga fafie foi e faaaogaina mo fireplace po o afi e tafuina i totonu o maota ma laoa. Ia, o nisi foi o tatou aiga, tatou Samoa, e o latou silafia, tele a aiga, tele foi aiga i ai, o latou lava foi mea e fai, tulou, o le tuu i lalo o laau, ia ma tipi fafie ia e faaputu. O lea ou te i ai, loa ia le aiga e faapena, e o foi la o le latou foi galuega e fai, o le fesoasoani i isi aiga e ave i ai fafie ia na ta le latou laau, pe o se meaalofa foi a lea tamā e tufa ai i aiga ia e manaomia le fafie e faaolaina ai a latou afi fireplace. O se mea lelei tele, a o lea foi ua ou vaai e mataala foi pe lava e le mapu lava le taulogologo a le polokalame o Toe Tepa i le Aiga. O mea uma ia e mataala i ai tatou i totonu o tatou aiga i lenei vaitau. Afai e le i malulu tele lou maota, pei ona e silafia, ia a lena lava, o le fafagu lava ia mo isi o aiga o lo o manaomia lava le fesoasoani, ia e faapena ona tatou galulue faatasi. O le soifua lea ma le ola o i tatou Samoa e felagolagomai, ma o lau lava lea tala, o lou agalelei, o lou agalelei i so o se tasi, fai mai lava le Afioga Paia a le Atua, o le taulaga e sili, e tatou te faia taulaga tonu ekalesia, o taulaga tupe, taulaga o a mea uma, ae a agalelei. E leai se mea faatauvaa, po o lou fesoasoani atu, tulou, o le fafie e faaola ai le aua la e faatau fafie, ae a mafai ona e ofoina atu se taga fafie mo se isi faamafanafanaina ai lona fale. Faafetai. O le a se mea e mafai ona e fesoasoani atu ai, pei ona ou avatu, o lou aveina o le fanau a le isi aiga, piki i lau taavale ma ave, ae e sefe ai le penisini a lea, ae tou te galulue faatasi. O le feagaleleiai lea i totonu o aiga, ou te talitonu e ese le manaia. Fai mafai ona e pikia mai le fanau a se isi o lou aiga po o sau uo mai le kolisi la e te alu i ai i lau taavale, piki mai lau taavale, faafetai. O mea lelei uma ia, toe tepa i le aiga, o le alofa lea e le faatuaoia. O le va o matua, tamā ma le tinā ma le fanau, ae tufa atu foi i isi aiga, extended families, aiga ma o tatou tagatanuu Samoa, tatou te fesoasoania'i ai i le tausiga o alo ma fanau ma le atinae o tatou aiga ina ia manuia. O lagona i lenei taeao, ia tatou mataala, tatou mataala i lenei taimi amata ona sui le tau, eseese aiga, eseese nofoaga, pitonuu o Niu Sila, Nisi o pitonuu o le tatou atunuu nei o Niu Sila e ese le malulu ia te outou na alolofa tele atu mo outou na pitonuu le motu i Saute po o le pito i lalo o le tatou motu i Matu i Wellington. E pei ona outou silafia o afatia ma faigata i outou aiga, ia o le tatalo e le o faagaloina. Manatua i lau tatalo o nei aiga, le a le auala e te ofo atu ai lou alofa i lou tuaoi mo e o lo o latalata nei nei itu. Talitonu, pe lava ou te manatua le taimi na i ai afatia ma puapuagatia i Aukilani nei. Sa tatou faataunuuina le tele o taimi, sa tatou o atu i isi aiga na manaomia le fesoasoani. Soosoo tauau i tulaga uma lava. Ioe, tatou te tatalo ma tatou avatu i le Alii, ae o galuega faatino foi, o meaai, o lavalava, o ie afu, o mea uma pei ona avatu. O le taimi foi lenei ou te iloa i itu nei o le tatou atunuu o Niu Sila nei, toe tepa i le aiga, o le alofa e le faatuaoia. Vaai nai aiga i nā pitonuu e i ai aiga ua leai ni fale e nonofo ai, i ai foi aiga ua faaleagaina pei ona afatia ai foi. Na tou te silafia manatua foi e le faailoga tagata o tatou tagata, po o ai lava le gagana, o ai le tagatanuu, ma le faaaloalo tele mai ia te au e faailoa ai le alofa, fesoasoani atu i nā aiga i lenei vaitaimi a o feagai ai. O le tala lea le toe tepa i le aiga i lenei taeao. A pei ona ou avatu lea tou te silafia, pitonuu o Wellington e i ai tulaga na i ai, a o e alaala ma e papaaao ai ma lou faaaloalo, mafai ona e fesoasoani. O le finagalo lena o le Atua i lena aiga. Le a le mea e mafai ona e fesoasoani ai? Pei ona e vaai ai ua faaleagaina uma, ua sau lologa i totonu o fale, faaleagaina o moega, ua susu, o a mea uma, o se ia afu, tulou, o se solo, o se ofu mafanafana. Taimi o le tau malulu, tapena mea uma, vaai o tatou faamalu, vaai le ofu faatimu, totonu o tatou aiga, o mea iti ia o nisi o taimi, faatoa manatua lava le faamalu na ou savali atu sa alu i le taavale, a la e timu. Ia po o le alu atu o le a alu ae leai se ofu faatimu. Nei mea uma, o lena e lava lo outou silafia, ae mai le toe tepa i le aiga, na o lau faamanatu lava. Nei aso i le polokalame toe tepa i le aiga, faafetai i le Atua. E faamaualugaina lava i lou lagona, e faafetai atu ia te outou i outou aiga, faafetai tinā, faafetai le alofa o le Atua na faaaogaina ai outou i lona aso paia, le aso tinā. Faafetai i le faaganaina o outou e le Atua ma lona agaga fesoasoani na faaauupegaina ai outou i itu uma lava, e itu faaleagaga na avea ai outou ma ave feau o le talalelei. Faafetai tele lava, ia ona o le tatou taimi, o le tatalo lava mai le toe tepa i le aiga, i faamanuia lava le Atua i le aiga. Aiga uma lava o i tatou, pei ona ou taua, i ai lava se aiga e tasi e oo i ai le feau o lenei aso, ia viia lava le Atua. Faafetai tele lava, faafetai Tiatia mo le auaunaga, faamanuia i le aufaigaluega uma, faamalo le tautua mo le atunuu, i ai le filemu o le Atua i tiute ma faiva i lenei foi vaiaso sa. Momoli atu le faafetai mai ia te au le tinā, taliaina o au totonu i tou maota ma laoa, o totonu o Niu Sila nei, le atunuu pele Samoa, o atunuu i mamao o fea lava. O le tatalo lava na o le faamanatu ma lou faaaloalo tele lava i lo outou paia ma le mamalu, ae mai le taele o lou loto faafetai ma ia manatua, o le Atua, o le Tama ia o aiga uma lava. Ia, soifua ia ma ia manuia.